Sepuh lagi Yang sabar, yang tabah, yang kuat, yang namanya lagi dikasih coba corona ini ujian di alam dunia. Terima kasih, Paman, terima kasih. Sabar, sabar, sabar. Ntar juga sembuh Presiden. Aku bakal nunggu di luar. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Siapa tahu Bapak Kursidona pengen kakak ini dibawain ayam. Oh, dulu terima kasih, terima kasih. Satu tanda. Down. Di antosan di Bareto. Ini Aswatama Rama, ada apa? Rama, ada apa? Ada apa? Kayaknya membawa nasi goreng, Tama. Gimana? Sakit ya apa baik? Lagi sakit juga segala bau nasi goreng. Kami ada nasi goreng pertama kosong masih ada, Mak. Bakso masih ada, Rama. Ama lagi sakit segala BBK-nya apa aja, mintanya apa aja. Ya, tapi yang namanya orang lagi sakit ya Pak. Apa aja yang dipengen, apa aja yang dipinta, padahal mah belum tentu bisa makan, belum tentu dia bakal habis. Kadang-kadang mah tebak merasa pengen yang gede, hawa nafsunya gede, pas udah ada waduh dicolek aja kagak. Tuh. Tapi gimana ini ama udah dibawa ke dokter-dokter yang manjur, dukun-dukun yang hebat, tabib-tabib yang manjur, paranormal yang hebat, tapi nggak ada kemajuan, tapi nggak ada perubahan, begini-gini terus gimana tuh? Siapa siapa juga ngenes ngeliatnya kalau wong tua lagi sakit. Siapa-siapa juga apalagi kalau misalkan kita emang orang gak punya, kita emang orang gak ada, tapi wong tua sakit pengen beli ini, pengen beli itu, tebang bisa ngenes sama nangis. Oh ngenes gitu. Makanya Sedih rasanya, makanya dipanjang kalau bisa mah jangan sampai kita ngelawan sama orang tua. Jangan sampai kita doraka sama orang tua. Iya, kalau masih hidup orang tuanya ntar aja udah kagak ada baru berasa. Karena apa? Kalau misalkan orang tua nggak mau ngampunin, belum tentu dosa kita, belum tentu pengampunan kita diampunin juga sama Yang Maha Kuasa. Tergantung orang tua. Sekarang aja kita bikin sakit orang tua, apaan ada, jangan kita nyakitin hati ibu. Jangankan kita nyakitin hati ibu, kita ngejawab ah aja kagak boleh. Karena apa? Apaan banyak yang bilang para ulama, sayangilah ibumu, sayangilah ibumu, sayangilah ibumu, baru sayangilah bapak. Itu makanya jangan kalau kita misalkan masih ada orang tua yang lengkap, sekiranya tuh seminggu sekali kita nyabar ke orang tua. Kali enggak seminggu sekali, sebulan sekali, kalau sibuk. Emang apa emang si Agus? Iya, bilang bapak udah kagak ada, bilang bapak udah mau sakaratul maut, baru udah penggantong dia nangis. Kemarin bapaknya masih ada, bapaknya masih sehat, ngapain? Apa tuh? Topeng lagi bapaknya hidup mengatin rokok ya kagak. Kalau udah mati udah beli gue ketai. Wah, banyak ada yang datang tuh, semangat tuh kan. Saudara kita, orang tua kita, dia ngedukung kita, makasih, makasih Mang Nunu. Itu makanya yang dibilang nyesel mah nggak ada yang duluan, nyesel mah ngajok mah adanya di belakang. Makanya aku bilang sayangin orang tua. Makanya kalau misalkan ibu yang masih ada, sayangin ibu kita. Kalau misalkan ibu nggak ada, masih ada bapak, bapak kita sayangin. Emang itu makanya harus kita sayangin. Karena apa? Ntar aja kalau udah nggak ada baru merasa kehilangan, baru nggak ada tempat kebingungan. Ini ibarat mau cerita-cerita ke siapa, ini ibarat mau ngadu nggak ada tempat buat mengadu. Amin. Gitu. Ini sakitnya mah nggak tahu, emang lemas, nggak bisa ini jalannya, kagak bisa. Is, dadaunan udah macem-macem, dadaunan segala binahong. Emang? Kalau nama infonya kalau beres. Jangan kasih gini, panjang rawang. Apa tuh? Banyak mati man, ini minum-minum ke saya. Itu sedang menjaga residor bunga aswat aman. Kagetnya kedatangan tamu di luar yaitu Padma Negara, nyampe nya ke jajar Sokalima, dia ketemu sama para kurawa-kurawa yang lain. Padma Negara nyampe ke jajar Sokalima, dia nyampe ke tempat Residorna. Padma Negara mah nggak tahu kalau Residorna lagi sakit, Residorna lagi kedatangan musibah. Nyampe ke Padma Negara yang tujuannya ingin melihat Residorna, yang tadi niatnya ingin ke bawah Residorna, dia nyampe di jajar Sokalima. Di jajar Sokalima, wah tamu nyampe, tamu nyampe, tamu, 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 masuk, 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 masuk. Apa bersama kamu? Wah, ada tamu rupanya. Siapa anak? Tamu ramah. Bawa apa? Kamu bawa jeruk apa bawa duren? Apa? Lagi bawa. Lagi sakit dia ingat sama makanan. Lagi sakit segala duren lagi pengenin. Paling nggak ada duren, daging kambing yang sore masih ada, diangetin juga nggak ngapa-ngapa. Kita sakit. Bawain aja tuh gelendok kaki-kaki semua. Siapa itu pada kurang tamu dari negara-negara yang masuk. Jangan sakit aswa tawa kedatangan Parmanegara. Selamat datang Parmanegara. Datang datang demannya buh pangkulingan merana Parmanegara. Nyampe ke jajar Sokalima. Maaf kedatangan Parmanegara membuat kaget. Maaf kedatangan Parmanegara membuat sampean terkejut. Aswatama ikhla Aswatama Parmanegara. Ada apa kedatangan Parmanegara? Mana Rabagur Residona tuh lihat nih. Apa itu jadi tiduran aja itu Residona? Siapa anak? Itu siapa sih? Siapa sih? Parmanegara patih dari negara Dwarawati atau patih negara dari Neralaya. Bawa apaan tama? Ya kelihatan masih gak nenteng apa-apa. Ya bisa jadi kalau misalkan dia nggak nenteng plastik atau bingkisan, seenggaknya amplop mengeren di kantong itu. Ada apa ini? Aswatama ngapa ini? Rama Guru Sidona nggak biasa-biasanya apa Rama Guru Sidona mah kedatangan tamu teh langsung girang dia. Nyambutnya udah bukan lagi kayak tamu biasa, tapi penyambutan tamunya udah kayak nyambut tamu aku. Apaan Residona mah kalau nyambut tamu dia mah nggak sendirian, pakai palang pintu. Kalau misalkan nggak pakai palang pintu, nyambut tamunya pakai lengser segala, upacara adat segala. Sekarang udah tukang mendagang ngikut-ngikut upacara adat, udah nggak kepake. Itu ya memang keadaannya yang dilihat malah Rama Guru Sidona udah hampir 2 minggu nasi satu mata nggak masuk, air satu tetes pun nggak masuk, tidur ditidurin, bangun dibangunin, duduk didudukin kue. Parmanegara dia kaget mendengar Residona, kelihatannya dia sakit. Residona yang gak berdaya. Disinilah akal, disinilah otaknya berjalan. Yang tadi niatnya pengen ngebawa Residona malah dipermudahkan sama keadaan yang ada. Parmanegara dia bakal ngomong, dia bakal bilang bahwa tujuannya pengen ngelongok juga, pengen ngobatin Residona, bakal dibawa ke tabib yang manjur, bakal dibawa ke dokter yang manjur, dibawa ke dokter yang manjur. Oh, jadi hampir 2 minggu Residona nggak ada daya upaya. Benar. Siapa tahu Residona nggak dibawa kemana-mana, kali nggak dibawa ke dokter, kali nggak dibawa ke orang yang pinter. Ih, dibawa mau udah dibawa. Berobat udah kemana tahu, habis duit bukan lagi ratusan tapi jutaan. Udah habis buat drama, buat wong tua aku, tapi ibarat jodoh mah belum kecocokan. Iya, orang-orang pinter, para paranormal. Bukannya lagi yang di dalam negara, sampai di luar negara juga nyampe dokter-dokter, tapi belum ada yang sanggup. Kalau misalkan belum waktunya, belum takdirnya mah bangga gini. Tapi udah dibawa berobat, yang enggak berhenti-berhenti, tabib mah tiap minggu ganti. Ntar orang Sukatani, ntar orang Kerawang, ntar orang Setu. Iya, kemarin ada gua ajak, bukan nggak nyampe pisan, dia ada di dukun dulu. Oh, penyakitnya apa emang? Itu nggak nyambung, penyakitnya beda. Iya beda, itu mah dukun apa tadi? Nah, dukun burut. Gitu. Makanya kalau di sini ada yang sakit burut, bawa ke gua sana, gua anterin ada di sana. Oh, bisa diobatin di sana? Ada di sana dukun burut. Iya, penyakitnya bisa disembuhin. Ya, kalau gua ngomong dengerin apa? Dukun burut, pelari sakit ya. Streaming ini? Padahal ini live streaming malam ini kembang eceng ini. Ada Ada Prabu Oting sejagat putra bumi. Dia udah gak betah nama kita dia. Kemana kali ngayap orangnya kada ada. Nyelip di mana kali dia mah. Jadi gini, berarti ini ibarat jodoh maka jodohan Padmanegara nyampe datangnya ke Jajar Sokalima. Maksudnya kejodohan, maksudnya ini kebenaran dapat coba. Ya berarti bener firasat yang namanya hati mah nggak bisa dibohongin. Yang namanya hati mah nggak bisa ketebak. Pantesan Padmanegara diutus sama Prabu Batara Kresna, raja dari Neraya, suruh ke Jajar Sokalima. Berarti ini jawaban dari Prabu Batara Kresna. Berarti ini jawaban dari Kakang Batara karena para Sidorna yang sakit di sini. Berarti rasa kepedulian aku, rasa kepedulian dari kerajaan Neraya. Jadi maksud dari Padmanegara, ya berarti tujuan aku ke sini pengen ngobatin, pengen ngebantu Sidorna. Gimana caranya diterima apa enggak pertolongan aku, niat bantu aku, niat baik aku. Wah. Ya maaf sebelumnya. Ya siapa-siapa juga kalau punya niatan baik mah, niat ngebantu ada pasti diperbolehin. Tapi maaf, beribu-ribu maaf, ampun, beribu-ribu ampun. Aswatama nggak bisa ngasih sembarangan, Aswatama nggak bisa ngasih izin. Ya walaupun Aswatama sah putra dari Rama Guru Sidorna, Rama Wiku, tapi semua ini ada di negara Astina. Karena apa? Semua biaya, semua tanggungan, semuanya untuk berobat itu tanggungan negara Astina dan Kurawa. Sekarang kalau misalkan Padmanegara ngebawa, Padmanegara mau ngebantu, apalagi sampai dibawa ke Neraya itu harus dipertimbangkan dulu. Wah, jadi Padmanegara ditolak bantuannya. Ya bukannya ditolak, tapi untuk kali ini maaf dulu dah. Untuk karangan dulu dah. Jadi nggak diterima lamaran atau bantuan dari Padmanegara yang pengen ngebawa Residorna, yang niatnya pengen disembuhin. Kagak dulu, wah meredut. Kalau kayak gitu mah konyol berarti Aswatama. Merugul Aswatama. Kok bisa Aswatama yang dibuat konyol, Aswatama yang bisa dibuat meredut. Orang mau ngebantuin pakai segala ditolak. Orang pengen ngebantu segala dicurigain, segala nggak mau. Gimana akal pikirannya? Kali misalkan kalau Padmanegara yang bantu, Padmanegara yang bawa, siapa tahu ini mah kejodohan, siapa tahu Residorna bisa jadi sembuh. Yang namanya orang mah apaan syariatnya dari kita, hakikatnya dari Yang Maha Kuasa. Makanya Padmanegara kesini ngebantu tapi ditolak mentah-mentah. Emang Padmanegara gak punya hati, ha? Padmanegara gak punya pikiran, ha? Makanya jauh dari sini, diutus di sini, gak dipercaya. Apa? Maka jadi emosi di sini. Kayaknya dianggap percaya, kayaknya dianggap sebelah mata orang Neraya. Padahal mah niat ngebantu, niat nolong, tapi niatnya disepelekan, niatnya nggak dilihat bisa. Wah, nyari perkara Padmanegara. Nyari masalah Padmanegara. Kalau mau jangan di sini, kalau sampai memaksa di luar, di sini Rama Guru lagi istirahat, Rama Guru lagi sakit di luar, ditunggu di luar sana. Lari kemana nih? Kesempatan bagus ini banyak. Kesempatan baik ini, lihat. Yang Resi Dorna ditinggal sendirian di sini pasti bakal aku bawa, bakal aku ambil, bakal dibawa ke bawah Gatot Kaca ibaratkan elang yang bermangsa. Langsung ngebawa Resi Dorna dibawa ke bawah. Masuk keluar Mega Malang. Kurang ajar Padmanegara, sampean bikin kacau, bikin gara-gara dijajar sekali bak kurang ajar mau ngapain sampean bakal bilang coba-coba gak coba. Sayang. Bikin gara-gara siapa keluarkan semua para pasukan Kurawa untuk aku Padmanegara karena pengen ke bawah, pengen ambil Rama itu siap-siap kumpulkan dia. Kepada jalan. Pirang gaweran Sengot leuleus sapiro Mangga urang sasarengan Majang kerseuning kagungan Seni Sunda keturunan Sunda sama kota apa Hirup sewang-sewangan kepastian sambeuteutan adi dulu moal panggih jeung kakenangan tangtunya pahati adunya tahan sulah. Mundar mandir Kuncilan jalan jalan Ibu Nung. Ayah ibu saya Ngobrol angesin Jangan kabur aturan ibu Nung. Bere janji ibu Nung pasti lepas subangan ibu Nung mesti kasar jadi Kuku jalan. Mama bisa bangsa. Buru-buru gede, buru-buru gede. Kurang lagi, Mama Nisa Mustika Sari jauh di harapan. Oke, Adik puluh, ada adik puluh. Tapi mana jauh tunggu air kemana Ampun, ulah bapak. Jangan masuk haji, Pak Irwin Mustika.